Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3, 23 hari bulan 2 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak deka numbuhka Tourism Lake Authority ke timpuh 5 tahun sereta nyadi siti ari cara dikena nyaga sereta ngatur pemansang pegung di menua tu. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke cara perintah menua ngatur hasil air baka tekat air deka meri penguntung nyengkaum pegung ke digaga mensia ti ulih nyadi palan ti narit ati bala temuai. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke bisi 3 penatai hasil kuasa karan ianya ari takat air, solar enggau hidrogen. Ngena pemasuk hasilnya dekat nyungkak pemasang sektor pengawak menua nyujung ke tu ulih nyapai juluati Sarawak ti dekat ngembuan kompeni penerbai bilun ke diempu. Udah jalai ari langit di Kemansang, tu dekat meri empas ke cukup besar ngagai ekonomi menua. Yang masuk jaku tu ba pengerami Anugerah Penyulut Industri Kepala Menteri 2021 di Kuching. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah, sedar ngau besai guna ngatur ekonomi udah gaya hari ti nyadi isu sejagat, ia udah numbuh ke Siti Upis Menteri Baru ianya Upis Menteri Energi ngau Rampak Menua ti Meruan. Tegalnya, Sarawak dekat ngambil bagi ba dalam perkara berkaul ngau isunya, kelebih lagi ba pengawak ngatur ngelepas ke karbon ngau ngembuan rampak menua ti selamat serta bersih nuju ngagai ekonomi gadung. Upis Menteri Energi ngau Rampak Menua ti Meruan ngarap ke sidak ulih nyediaka komponen baru ti dikumbai Rampak Menua Sosial ngau Tadbir Urus ESG. Penolong Menteri Energi ngau Rampak Menua ti Meruan, Dr. Hazlan Abang Hipni madah ke standard ESG dekat nyadi perkara ti cukup berguna ke dekat dikena ba tikas antarabangsa ngau relevan ngagai semua orang labannya dekat nentu ke gaya industri nitiah ke hasil pansik. Semua perkara ti diperhati ke ba ikas antarabangsa mega dekat nentu ke sekali ke pengawal industri tu dekat diterima kompeni ti meranak ke pokok tau kandak. The most important part is that companies that ignore ESG will be deprived of equity and financing. Yang madah pengawal ti ngatur anugerah rampak menua Kepala Menteri CMEA mega ulih nyadi sekedar ari sistem dikena berati ke pengawal berjalai ke atur ESG di Sarawak. Yang masuk ke jaku tu lebuh ia berjadi ke CMEA ke-10 di Kuching. ESG ianya standard ti patut dititih ke kompeni, kena kompeninya ngemujur ke tanggung pengawal sosial korporat lalu ndak tahu ndak dipadah ke dalam report nintian tahun kompeni. Nitih ke standard ESG dekat nyadi nilai tambah ngagai kompeni dikena mata mayu agi orang meranak ke pokok kelimpah hari nyadi ke garis lalau pengurusan portfolio sidak ti meranak ke pokok ke ibuh enggau pengelantang rama. Berbangaunya pengerami CMEA ke-10 ti berambai ke jaku Redefining Sustainability in Environmental Stewardship dekat diatur pengelama 8 bulan lalu pemenang ba pekit tu dekat dipadah dalam bulan 11 tu ilak. Pekit tu dibagi ngagai 5 kategori besar ianya industri, upis local authority, upis perintah, terbuka enggau kedai makai serta 12 kategori mit. CMEA ti diatur 2 tahun sekali tu, tuju bukai ianya kena ngelati serta ngiri ulah ti manah, ngangkat ke pemerti ati pasal pemanah rampak menua ti meruan kelimpah hari dikena negap ke konsep rampak menua ti meruan ba pengawal dagang. Penerang hari Chairman Raban Pengelola Dewan Bahasa dan Pustaka DBP Profesor Datuk Seri Dr. Awang Sariyan ti minta perintah Menua Sarawak berunding ke baru leka jakuk Kepala Menteri ditukar nyadi Premier nya seminat buah penemu ari yang puaja. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Performing Art Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke Perambu Undang-Undang RUU Perlembagaan Negeri Sarawak ubah tahun 2022 udah dikemendar ke bak peringkat pemadu atas raban ke ngagak undang-undang di menua tu ianya Kaunsil Negeri Sarawak lalu ukai diubah tau ke dikemendar ke ngau sepeneka ati. Datuk Seri Abdul Karim madah siku orang ke lansir pasal atur undang-undang Profesor Datuk Dr. Syam Rahayu Abdul Aziz ngaku Sarawak enam bisik hang ngubah undang-undang menua tu nyengkau mengubah gelar Kepala Menteri jadi Premier. Ia masuk ke jakut tu ba aum pengarang berita pasal pengerami berjadi Museum Budaya Borneo di Kuching. Kena 15 hari bulan 2 tu tadi, Kaunsil Negeri Sarawak udah ngemendar ke Perambu Undang-Undang Perlembagaan Negeri Sarawak ubah tahun 2022 ti ngundan klausa dikena ngubah gelar Kepala Menteri jadi Premier serta disukung majoriti lebih 2/3 kaban kaunsil. RUU-nya udah dibantai ke Datuk Seri Abdul Karim. Bangunan Sultan Iskandar di Kuching dekat berengkah ngena e-aduan dikena ngangkat ke pengelandik sistem pengatur. Sekretari Perintah Besai Sarawak Datuk Amir Omar Madah, aplikasinya dekat ngemudahkan agi pengawak matau bangunannya ti dipejalai ke kontraktor ke dipadu ianya Ambang Wira Sendirian Berhad. Datuk Amir Madah enggau sistem pengatur ti manah dekat meri endur gawak ti menyana agi ngujung ke hasil pengawak orang ke gawak bak bangunannya majak diangkat. Ia mega ngarap ke atur ti jampat dekat dipejalai udah report digagat serta patut nyadi ke petunjuk prestasi utama KPI dikena berarti ke pemujur aplikasinya enti dibanding ke enggau report ngena cara lama. Ia masuk ke jaku tu bak pengawal alai berjadi ke aplikasi mobile e-aduan bak bangunan Sultan Iskandar di Kuching. E-aduan ianya siti model respon mensia mayuh ke di Kemansang sebagai company ngambil bisi alai mensia mayuh ngenatai ke report ngena telefon bincang kelimpah hari ngena cara lama ke nang udah bisik setipak enggau pemansang serta peminta servis mensia mayuh enggau industri 4.0. Setipak enggau pemansang serta peminta servis mensia mayuh enggau industri 4.0. Kimpin Pemerhati Pasal Penusah Hangus ngau Pengelikun Diatur Upis Bomba ngau Penyelamat Malaysia JBPM patut disukung serta nerima gempung kerjasama hari semua orang. Kaban Kaunsil Negeri Adun Tanjung Batu Johnny Pang muji pengawak ti dipejalai ke nengah program 3K Kelab Pengelikun Penusah Angus hari Balai Bomba ngau Penyelamat Bintulu ke diatur bak Tebiang Tasiak Tanjung Batu. So this is alert to all the public. We have to support the Bomba to do any activities. This is to save the life of the people. You know? So it's very penting lah. Huh? So we need to support any program hold by Bomba. Ia madah palan alai ngatur programnya mega engkeman laban suah ditapatkan mensia mayuh alai ngelantang ke hati kelebih agi maya ujung minggu tam bisi risiko laban bak kandang tebing tasik. Ia ti berarti ke penguat niri ke papan tanda ba palannya dikena meri jaku tangkan ngagai orang ke datai mega siti hari penguat ke cukup manah. Adun Tanjung Batu masuk ke jaku tu ba programnya ke sama diguluk kepala ba Upis Bomba Sarawak Datuk Khirudin Drahman. Berbak ngaunya Kepala ba Upis Bomba Sarawak Datuk Khirudin Drahman madah ke ikas pemeti hati mensia mayuh pasal penusah angus enggau pengelikun diatu nyau majak nambah. Contohnya rumah panjang dan ke belakang ini kita nampak di Sarawak ni kes-kes kebakaran rumah panjang telah dapat diterangi oleh dengan mereka dengan bijak. Ini mereka tahu mengendali alat berapi dengan bijaksana dan mereka boleh mengurangkan impak kebakaran. Lah. Yang madah ke bab BPM Sarawak Committed dekat nerus ke mayuh bengkah program pemerhati hati pasal penusah angus enggau pengelikun bak mensia mayuh yang kaum raban nembiak. Bisi 5 buah tadika di Bintulu enggau masuk program 3K tu. 4 ikut lelaki ari Menua Tumpu ditan bergulai ngau 2 paket dadah bangsa syabu bak sempadan Malaysia Indonesia di Lunduk pagi tadi. Nitiah ke report ari sel Perhubungan Raya Markas 1 Division, semua sidaknya ditan bak dalam kereta 4-wheel drive ari Seraban Sedadu Darat Sektor Pos Imbangan Ladang Dafa kira 200 meter ari sempadan Indonesia Malaysia urung pukul 6.50 minit pagi. Lebuh meresam padikul lelaki ke bumur antara 20 nyentuk ke 42 tahun tu, raban pengelikun mujur nemu 2 paket met syabu ngau perengka kena nginsap dadah. Hasil pansiat tumu suspek meganyual dadah ngagai rakyat Indonesia ngau sidak ke gawak bak ladang. Penyampau semua barang ke dirampas nyengkaum kereta ngau syabu ianya dipelabak RM70,300. Semua suspek ngau barang ke dirampas diserah ke ngagai Induk Upis Polis Pelilih Lunduk ngambil ke dipansi enggau silik agi. Sedadu darat dekat majak berjalai ke operasi nyaga pengelikun dikena nentu ke pengelikun menua terus dijaga serta hendak dikerugak orang nyengkaum sidak tinguji tambak ngau nadai pemendar laban nangi ke mai igi penyakit COVID-19 ngujung ke ngelekai ke menua tu. Raban Bomba Ngau Penyelamat Lawas mujur nanggal ke tincin plastik ti telekat bajari sikuk nembiak lelaki ke berumur 8 tahun. Kepala Baupis Bomba Malaysia Zon Limbang Awangku Muhammad Azmin Awang Zainal madah ke sidak nerima kangau ari Hospital Lawas urung pukul 7.35 minit malam tadi. Sidak hospital sebedaunya bisik nguji nanggal ke tincinnya tang endak mujur. Tuk ngujung ke raban bomba mutung tincinnya ngena pemutung khas. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu, mensia mayuh ke bedau betucuk vaksin dos penyungkak dipinta lengkas betucuk dikena nyaga diri empu ngau orang bukai. Ingat, seruran nitih ke SOP dikena nagang pengekai COVID-19, lalu seliah ke diri ngelawak palan ke berdedat serta hendak nguluk sebarang pengawak bergelumuk. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.